Nika pîyê mi çê ho, aslê ho, neslê ho ser o qesey keno. Tamam. Qese to der o. Nika aslê ma rew yanî Xorasan ra amo. Ya. Kafile olarak tawra dağılmış bî. Axme bî. Axme bî. Nika esas namê dewa ma Kela Tornê Dewrêşî ya. Ya. Kela Tornê Dewrêşî ya. Namê mi Seydalî Aygün o. Seybak, vatêne çê kam sima rê? Seybakil vatêne, Seybakil Aygün o. Namê pîyê mi Duzalî yo. Ya. Namê kalikê mi Uşên o. Ya. Namê pîyê kalikê mi kî Sosênê Dewrêş vanê. Sosênê Dewrêş. Ya. Yanî Sosênê Dewrêş. Yanî Sosêk laj Dewrêşî yo. Ya. Sosên de dot kam bî? Sosê yanî Şah Hüseyin. Ya. Ey ra dot kam esto? Sosên Dewrêş, Dewrês esto yanî. Pîyê dê Dewrês. Dewrês rê qeyr. Ha, Dewrês rê dot kam o? Zona? Dewrês ora zon nêzon. Dewrês. Nika dewa ma ponc tene ti more kerde. Ponc tene. Tamam, ponc tene ya. Xeylê o yanî. Nika dewa ma de o çîne bena. Ya. Ama kalikê ma keramet sahibi benê. Wayirê kerametî yo. Wate Dewrêş de. Ya. Keramet sahibi beno, dot Moşîge esta. Ya. Moşîge, Moşîge waxto ke bimbarek şî koro, endî o milet tersu ra kes qatê uza nêşîyêne. Uza o bena, yanî hên uza beno, na Kela Tornê Dewrêşî ra kî sonê uza ra o anê. Ama seke lêl kot endî kes nêtoro nêsoro. Tabî meyman yenê çê kalikê ma, çê Dewrêş. O çin a. Dewrês veng dano Moşîge, meleko ke uza veng dano dey, vano ke artık namê nêzon tabî, vano ke ya Ermiş, vano, meyman ame çê ma o çin a vano. Tenê vano pêsê cilû bîya era ser de vano, herbet yenê tenê o bîyar. Herbet şonê uza ra o kenê ci, pesewe cênê anê. Na hadîse key bîyo? Hadîse ta waxtê Dewrêş beno. Yanî vajîme ki 200, 300 serre ave falan. Pîyê Sosênê Dewrêş. Peki, kometê Sosênê Dewrêş esto uza? Tabî. Kotî yo? Na Moşîge ra ke sonê o Uskir teme, Vilê Uskire esto. Vilê Uskire. Uza Uskire herhalde zaman de vanê, Name uza ra yeno. Name uza ra yeno. Belkî hênî esto. Nameyê ke Uskire yo. Uza hênî çin o ama. Pul o. Pul o, ha. Peki milet se kerdene? Şîyêne uza, duayî muayî kerdene, qirvan sarî birnene? Tabî milet zaten şî uza keramet ev ya. Turbo da. Nika mesela diyelim ki Hacı Bektaş milet sono se keno? Îbadet. Ya, kene. Uza kênê, îşte, şî uza îbadet kene. Nika kes sone na rozu? Ya kî virendîye de şêne? Vilê Uskire de? Ya. Yok ya, nika, ama kam ke sono onca mesela vêreno ra, sono a turbe de keramete dua waneno, mum nano ro. Efendim, sono yanî. Kokim jêde zonene, cence peyên ez van nêzonene. Onca o devam keno yeno yanî, o îtîqat ra. Îtîqat henî yo, xorî yo. Îtîqat devam keno. Îtîqat hemen nêvurno yanî, zof xorî yo. Mesela vaya ve bonê zimî de Îbrahîm Hüseyin bira vake ke yene ve yene va sao yenî cên ben uza çile nêne ro. Yeno ra mi vîr, yanî muadeyî noro. Muadeya pîlin çileyî nêro. Ben uza çileyî nêno ro vatêne ke mezela Kuresizî tara. Ya. Hurmet kerdene îşte. Tabî canım, ma milet îtîqat. Îtîqat henî yo. Îtîqat qe nêvurno, fikirê îson vurno, partîyê ho îson vurneno ama îtîqat maneno. O herkes qelbê îson ra beno îtîqatî rê. Qelb ra beno. Îtîqat qelb ra beno, vîzdan ra bağlı yo. Zerar yanî, tabî. Merabeta bağlıyor. Îso eve ho keno, eke îtîqat de çîyê keno. Ya nika